Tikulandire nguli wose kumamuli. Ntsiku lero muli ndine m'bale wanu Madaiso Banda. Kumbukirani kuti program imeneyi amatipatsira Ndalilongo School of Biblical Studies. Ntsiku lero tikhala tikuphunzira za magawo 5 amene amachitika mu mpingo wa Ambuye. Magawo 5 amenewa ndilo pemphero, nyimbo, ulaliki, chopereka komanso mgonero wa Ambuye. Choncho tsiku lero tiyamba ndi gawo limodzi makamaka kuti tikathe kulimvetsetsa bwinobwino. Ndipo gawo limeneli ndi gawo la pemphero. Ndikhulupirira mmene ndangoti pemphero anthu ambiri mwadziwa. Koma kodi pemphero tikamati pemphero ndi chani? Pemphero ndi kuyankhulana komwe kumakhalapo pakati pa munthu ndi Mulungu. Izi kumbukirani kuti ifeyo ngati anthu tikamayankhula kwa Mulungu limenelo ndilo pemphero. Koma Mulungu akafuna kuyankhula kwa ife timadziwa kuti Mulungu anatiyankhula kale kudzera mu mawu ake amene lili Baibulo. Choncho ngati mu pemphero kwa Mulungu ndikuti inu muyankhula Mulungu. Kwa Mulungu akafuna kuyankhula ni inuyo ndikuti akuyankhulani kudzera mawu ake limene lili Baibulo. Tikamawerenga buku la Atesalonika chapter chake Atesalonika oyamba chapter 5 verse yake 17 imatifotokozera bwino kuti ifeyo tipemphere kosalekeza. Kusonyeza kuti ifeyo ngati Akhristu tiyenera tipemphere ndithu. Izo zomwe zipangitsa kuti gawo limene likhalenso gawo limodzi la mu mpingo. Komanso chinthu china monga ndinena kale kuti pemphero timakhala kuyankhula ndi Mulungu. Koma Mulungu akafuna kuyankhula ndi ife amayankhula kudzera m'mawu mwake. Zomwe zikutanthauza kuti ife mu pemphero lathu sitingayike mu vesi. Mwachitsanzo alipo anthu ena akamapemphera amatha kumayika mavesi mu pemphero. Kukhala ngati kuti Mulungu anayankhula ndiye akuyankhulanso Mulungu kudzera m'mawu mwake momwemo. Koma chomwe tingachite ndi chani? Chomwe tingachite ife ndi kupemphera kwa Mulungu. Osati titengenso mawu ake amene anatiyankhula kale kapena kutenga vesi ina ndi kuyikamo mu pemphero mwathu. Choncho zindikirani kuti pemphero limeneli tiyenera tikalichite moteromo. Tisakatenge mavesi ndi kuyika mu pemphero lathu ayi. Tikamawerenganso buku la Mateyu chapter 7 vesi yake ya 7 Baibulo inatifotokoza kuti pemphani ndipo chidzapatsidwa kwa inu, funani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo chidzatsekulidwa kwa inu. Pa vesi limeneli la Mateyu tikuonanso kuti Baibulo latiuza tanthauzo la pemphero. Kuti pemphero ndi kupempha kwa Mulungu. Pemphero ndi kugogoda kwa Mulungu. Timaona chitsanzo chabwino chimene munthu wina m'buku la Luka chapter 18 verse 9 mpaka na 14 anafotokozanso bwino kuti mkulu ameneyi atanalipo anthu awiri. Ndipo wina akapemphera kuso winanso ankapemphera. Koma padali mkulu wina amene anadzikuguda pachani kuti adadzikuguda pa mtima. Kusonyeza kuti amapemphera kwa Mulungu munthu ameneyi. Amapempha kwa Mulungu, amafunafuna, amagogoda kwa Mulungu. Apa zimakudikira kuti Mulungu yotsopano ngati wagogoda akutsegulire. Ilo ndilo pemphero. Kodi ayenera kupemphera ndani? Tinaona kuti kodi pemphero ndi chani? Tatiyeni tioneni kuti kodi amene ayenera kupemphera ndi ndani. Ili ndi funso limene mwina amene aliyense akhoza kumadzifunsa. Monga tidziwa kuti Mulungu analenga anthu awiri. Analenga munthu wamamuna komanso analenga munthu wamkazi. Anthu onsewa anawayika pa dziko lapansi. Kodi amene ayenera kupemphera pamene ndi ndani? Kodi ndi wamamunayi kapena ndi wamkazi? Tatiyeni tioneni zitsanzo zina zabwino zimene zili m'Baibulo. Makamaka poona m'buku la Chipangano chakale, m'buku la 1 Samuel chapter 1 verse yake ya 10. Tikamawerenga buku la 1 Samuel chapter 1 verse yake ya 10 imatifotokozera bwino kuti panali mayi wina ake dzina lake Hana. Ndipo ali Hana ameneyi amapemphera kwa Mulungu. Makamaka ankapemphera kwa Mulungu kuti ampatse mwana. Komanso tikamaona m'Chipangano chatsopano tinamva nkhani ya Paulo ndi Sila nthawi imene anagwidwa. Paulo ndi Sila nthawi imene atagwidwa atinso amapemphera kwa Mulungu ali mu ndende. Kusonyeza kuti munthu wamamuna akhoza kupemphera, komanso munthu wamkazi akhozanso kupemphera. Koma nanga tikabwera pamodzi tsopano ngati mpingo, kodi amene ayenera kuti apemphere ndi ndani? Ili ndi funso limene tikhoza madzifunsa wina ndi nzake. Tatiyeni tioneni buku la 1 Timoteyo chapter chake ndicho cha 2 verse yake ndilo la 8. 1 Timoteyo chapter 2 verse la 8 akuyamba motere. 1 Timoteyo chapter 2 verse yake ya 8 Bible lukamba motere. Verse 8. Chifukwa chake ndifuna kuti amunawo apemphere pamalo ponse ndi kukweza manja oyera opanda mkwiyo ndi makani. Kusonyeza kuti amunawo akakhala kuti tili pamalo pamene pali amuna komanso akazi
kapena tabwera pamodzi kudzapembedza ngati mpingo, pamene pali amuna komanso akazi, akuti Mulungu amafuna kuti amunawo ndi amene apemphere. Zomwe zikutanthauza kuti ngati mpingo wabwera pamodzi tsiku loyamba la Sabata kapena tsiku lililonse kuti apembedze, munthu amene ayenera kupemphera pamenepo ayenera kukhala mamuna. Koma tikozofunsa kuti mamuna wake uti? Mamuna amene ali wobatizika mu mpingo wa Yesu Khristu, amene ndi Mkhristu, ayenera kuti apemphere. Zimatheka nthawi zina mabanja amene achokera kuti mwina mwana wang'ono kumuwuza kuti apemphere amene sali Mkhristu. Izo sizoyenera kutero ayi. Pemphero liyenera kuti pempheredwe ni munthu amene ali Mkhristu, osati munthu amene sali Mkhristu. Choncho pamalo onse pamene pali amuna ndi akazi, chikakhe pamene tabwera kudzapembedza, mamuna ndi amene ayenera kupemphera. Kodi inu nanga mmarani pakupembedza kwanu podzera mpemphero? Kodi amapemphera anthu amkazi pamene pali amuna? Dziwani kuti Baibulo likufuna kuti mamuna ndi amene ayenera kuti apemphere pamalo ponse pamene pali amuna ndi akazi. Zomwe zikutanthauza kuti pamalo pamene pali akazi okhaokha, akazionso mmodzi mwa akaziwo amene ali Mkhristu ndi amenenso akhoza kupemphera. Zikhozokhazi zopatsa isoni mama wakuuza kamwana kakang'ono ka zaka zitatu kapena 4 kuti kapemphere. Chifukwa chani? Chifukwa choti kamwanaka sika Mkhristu. Komano mwina ena tsopano akhoza kumanaba kuti kodi muti ayenera kupemphera ndi mamuna? Inu mudasilenga kuti zimenezo. Tatiye ntioneni chifukwa chani kuti ayenera kupemphera ndi amuna pa chipembedzo. Amene amayenera kupemphera ni ndani? Taona kuti ndi mamuna. Nanga chifukwa chani ayenera kupemphera? Tikamaona mbuku la Timoteyo yemweyo, chapter chake ndicho cha 2 verse 11 mpaka nokamaliza pa verse 14 akuti verse 11, mkazi aphunzire akhale wachete mkumvera konse, koma sindilola ine kuti mkazi aphunzitse kapena kulamulira mamuna, komatu akhale chete, pakuti Adamu anayamba kulengedwa pamenepo Hava, ndipo Adamu sadanyengedwe koma mkaziyo ponyengedwa analowa mkulakwa. Titatione menepa tikuonapo zifukwa ziwiri zimene mamuna ayenera kuti apemphere pamalo ponse pamene akumana pamene abwera kudzapembedza. Akuti chifukwa choyamba ndi chotani? Chifukwa choyamba akuti chifukwa choti Adamu ndi amene adayambira olengedwa. Kenako kubwera Hava. Kusonyeza kuti utsogoleri wa pamalo wapatsidwa kwa munthu amene ali mamuna. Chinthu china ndi chani? Chinthu china chimene afotokoza anazonena kuti akuti mkaziyo ndi amene adayambira otani? Ndi amene ananyengedwa osati mamunayo. Choncho chifukwa chake Mulungu anazotina kuti pamalo pamene akumana pamodzi kudzapembedza, mamuna na amene ayenera kuti apemphere potengera zifukwa ziwiri zimwe taona pamenepa. Tikamaonanso mbuku la wana Akorinto, tatiye tioneni mbuku la wana Akorinto, tione kuti kodi pamenepa analembanso kuti chani za nkhani yomweyi imene tikuyambirana mtsiku la lero. Wana Akorinto chapter 14 verse yake ya 34 verse 44 akuti akazi akhale chete mpingo, pakuti sikuloledwa kwa iwo kulankhula, koma akhale omvera monganso chilamulo chinena. Akuti awawa akhale omvera mu mpingo. Choncho iwowo ngati abwera pamalo pamodzi pamene pali amuna, iwowo ayenera kuti amvere. Kusonyeza kuti utsogoleri Mulungu adawupatsa kwa mamuna. Mamunayi ndi amene ayenera kuti atsogolere pamene pali mkazi. Choncho abale ndi alongo, kodi inu kuchechi kwanuko mumatani? Kodi amapemphera ndi wamkazi? Kodi ngati amapemphera ndi wamkazi, kodi zifukwa zija mwaziona zimene Mulungu apereka? Kodi mukutsutsana ndi malemba? Choncho ife ngati Khristu kapempheredwe kathu kayenera kakhale motero. Komano nthawi zina ine ndaonapo ndikudutsa m'malo ena pamene umapeza kuti mpingo wonse ukupemphera, aliyense akupemphera payekha. Kodi zoterezi? Kodi ndizoyenera? Mwina inunso mudakumanako ndi nyengo ngati imeneyi, kuti pamene mudutsa pamalo opemphera nkupezeka zoti mchali chimumveka phokoso, kufunsa kuti kodi chichitira nchani kuti apemphera aliyense payekha. Kodi izi nzoyenera? Tatiye tionenso mawu a Mulungu kuti akuza zoti chani. Tatiye tipite pa wana Akorinto yemweuja chapter 14 verse yake ndiyo ya 33. Verse ya 33 ikuti, pakuti Mulungu sali Mulungu wachisokonezo, koma wamtendere, monga mwa mipingo yonse yawoyera mtima. Akuti Mulungu si wachisokonezo. Nimene Baibulo lokambira. Mulungu si wachisokonezo.
Kodi inu zimene munthu wina apemphera payekha, wina sapemphera payekha, wina sapemphera payekha. Kodi sichisokonezo? Anthu chifukwa chake amafunsa kuti kodi mmene mumuchitika zorani. Chimakhala ngati chisokonezo. Chifukwa chake zimene akamba anthu zosizimveka kuti kodi akamba zoti chani. Wina akamba zake, wina akamba zake. Ndi chisokonezo. Chifukwa chake nthawi zambiri mwina inu muli ndi aneba anu nthawi zina zake mwina amakhala ayamba na nyumba. Mamuna akhala akamba zake, mkaziso akhalanso akamba zake. Pamakhala ngati pali chisokonezo. Ndipo nthawi zina mmapita mwina mukaone kuti kodi chuchitika ndi chani. Chifukwa wina amakhala akamba zake, wina samakhala akamba zake. Ndipo chimakhala ngati chisokonezo. Nchimodzimodzinso mu mpingo ngati anthu onse amene ali mu mpingomo akupemphera nthawi imodzi, dziwani kuti pachitika chisokonezo kwambiri. Pa vesi yomweyi, chapter chomweyi cha 14 1 Akorinto, makamaka vesi yake ya 40, anakambanso kuti koma zonse zichitike koyenera ndi kolongosoka. Akuti zonse zichitike koyenera ndi kolongosoka. Kodi kutero kuchita koyenera ndi kolongosoka? Kodi munthu ina yesa azipemphera payekha? Kodi zikuchita moyenera kolongosoka? Dziwani kuti anthu munthu ati mufuna zinthu ziwiri zosiyana. Wina afuna zake, wina afuna zake. Kwa pamene tabwera pamodzi, timakhala ngati ndife banja limodzi. Chomwe tikufuna chimakhala kuti ndi chimodzi ngati Akhristu. Choncho ife ngati Akhristu tidziwa kuti tipange zinthu moyenera ndi molongosoka. Koma ngati sitipanga zinthu moyenera ndi molongosoka, ndi kuti tikupanga chisokonezo. Chimene kwa Akorinto chidaliponso, ndipo Paulo adachidzudzula kuti sitiyenera kuti titero. Choncho ife ngati Akhristu tidziwe kuti tipemphere moyenerera, tipemphere molongosoka. Chifukwa Mulungu si Mulungu wa chisokonezo. Komano anthu ena tsopano akhoza makhala afunsa kuti nzona ali zimene mukambazo. Komano kodi chenicheni poti muninaso ndi pemphero, kodi nanga pemphero ifeyo tikhoza pemphera morani? Iliso ndi funso lina amene munthu ina akhoza madzifunsa. Alipo anthu ena amadziwa pemphera, ndi alipo anthu ena amene sadziwa pemphera. Kodi amene sadziwa pempherawo ayina kuti atani? Tikamaona m'buku la Mateyu, timaona kuti Yesu Khristu pa nthawi ina yakenso anaphunzitsa ophunzira ake pa nkhani yopemphera. Makamaka atafunsidwanso ndi ophunzira ake, chifukwa chonena kuti ophunzira ake anazoti Yohane adaliphunzitsa kumene tiyenera kupemphera. Kodi nanga inu muluza zoti chani? Ndipo tikuona kuti Yesu anafotokozera bwinobwino kuti makamaka tidziwe kuti kodi munthu akhoza kupemphera bwanji. Tikamaona m'buku la Mateyu chapter 6 vesi yake 9 pano matsika musimu, timaona Yesu Khristu akuphunzitsa ophunzira ake mmene angapempherere. Tikamaona pa vesi 9 timaona kuti Yesu Khristu anaphunzitsa anthu aja kuti kodi pemphero liyenera kuti lipite kuti. Kodi mukamapemphera pemphero lanu limapita kuti? Zili ngati kuti munthu alemba kalata amayika to address. Kusenza kuti kodi kalata ikupita kuti. Kodi inu mukamapemphera pemphero lanu limapita kuti? Ngati simudziwa kupemphera, dziwani kuti choyambirira uyenera kuchita ndicho mudziwe kuti kodi pemphero lanu likupita kuti. Titani tione Yesu Khristu mmene adaphunzitsa anthu adanena zoti Atate athu muli kumwamba. Adayika address kuti Atate athu amene muli kuti muli kumwamba. Kusenza kuti mukamapemphera muyenera mudziwe kumene pemphero lanu lipita. Ndikunena kuti Atate athu amene muli kumwamba. Komanso tikamapitiriza pa vesi lomwelo timaona kuti Yesu Khristu anaphunzitsanso zakuti apempherere ufumu kuti udze. Ndikhulupirira kuti ngati muwatsatira pa program amenewa, program ina inafotokoza bwino kuti ufumu umenewu unadza kale. Ndipo palibe chifukwa chonenso kuti tizipemphereranso ufumu. Ngati masokonezera amene mukhozopita mu phunziro lathu limene linaphunzidwanso mbuyomo kuti mukaone kuti kodi ufumu umenewu udabwera bwanji. Koma ufumu umenewu unabwera pa dziko lino lapansi. Choncho palibe chifukwa chonenso kuti inu ndine tizipemphereranso ufumu. Chifukwa ufumuwo unabwera kale. Chinthu china chimene Yesu Khristu anaphunzitsa anthu amene akupemphera ndicho cholinga. Tikamati cholinga, kodi iwe ufuna chani? Monga tinaona kale amene ndimafotokoza muja kuti pemphero ndikupempha, kuyamika, komanso kugogoda. Apapanso pemphero uzikhala ncholinga. Kodi cholinga chako nchani? Kodi ufuna upemphe kwa Mulungu? Kodi ufuna umuyamike Mulungu? Kodi munthu atangobwera kungopemphera kuti tenti pemphereni Mulungu Yesu amen. Kodi mpemphero mmene muli cholinga? Mwina anakuzotheka kuti wanena kuti Atate athu wakumwamba, koma cholingacho mulibe cha pemphero. Kusenza kuti munthu akamapemphera uyeneranso kuti uyikemo chani kodi? Uyenera kuti uyikemo cholinga. Chifukwa ngati usuyikamo cholinga, palibe chifukwa choti upangire pemphero. Zili ngati kuti ulemba kalata, ndengati sudayikemo cholinga cha kalatayo, ndikuti pali bwino kungokhala kuti usalembe kalata. Komanso Yesu Khristu pomaliza kuwaphunzitsa anthu amene wankhani ya pemphero, zimene tingakhale ifenso tikhoza kuphunzirapo tsiku la lero kuti tingapemphere bwanji.
anaphunzitsa konso za nkhani imeneyi kuti tizipemphera kudzera mu dzina la Yesu Khristu. Tikatipemphera mu dzina la Yesu Khristu, ndakuti pomaliza pemphero lathulo tizipemphera kudzera mu dzina la Yesu Khristu. Tikamawerenga buku la Yohane chapter chake cha 14 anafotokozanso bwino za nkhani imeneyi. Chapter 14 verse yake ndiyo ya 13 ndi 14. Pa verse 13 akuti, ndipo chimene chilichonse mukafunsa m'dzina langa ndidzachita, kuti Atate akalemekezedwe mwa Mwana. Ngati mudzapempha kanthu m'dzina langa ndidzachita. Akuti ngati mudzapempha kanthu m'dzina langa ndidzachita. Kusenzera kuti munthu akupemphera ngasakupempha, pachatana naye kuti pempheranso ndikupempha. Ndakuti ngati adzapemphera kudzera mu dzina la Yesu Khristu, akuti Yesu yoru adzachita. Kodi inu mumapemphera mu dzina la ndani? Mukamapembedza tikafika gawo limene la pemphero. Kodi mumapembedza mu dzina la ndani? Kodi mumapemphera kudzera m'dzina la Yesu? Alipo anthu ena amene akamapemphera amakupemphera kuti akamafika akanena cholinga cha pemphero lawo, pofika wamaliza amangoti Mulungu akudalitseni. Amen. Akuti pemphero sinena kutero ayi. Ali pemphero tinena kuti pemphera kudzera m'dzina la Yesu Khristu. Chifukwa Yesuyo ndi amene adzachite zimene ifeyo tikupemphazo. Aliponso anthu ena amene amapemphera mayina osiyanasiyana amene sili la Yesu Khristu. Dziwani kuti mupemphera molakwika, chifukwa simupemphera kudzera m'dzina la Yesu Khristu. Aliponso anthu ena akamapemphera amapemphera kudzera mu dzina kapena kudzera mwazi wa Yesu. Pala anthu ena amapempheranso kudzera m'manja mwa Yesu. Yesu sadakambe zimenezo, kuti muzipemphera kudzera m'mapazi a Yesu, kapena muzipemphera m'manja mwa Yesu, kapena muzipemphera mwazi mwa Yesu. Koma adanena zoti tizipemphera kudzera mu dzina la Yesu Khristu. Kodi inu mumapemphera mu dzina la ndani pamene mupembedza? Kodi mumapemphera m'dzina la Yesu? Ngati simupemphera m'dzina la Yesu, dziwani kuti simuchita kuyenera. Tiye tikapemphere kudzera mu dzina la Yesu. Komanso pali anthu ena pankhani umene kupembedza kudzera mu pemphero amaganizira kuti kukapempherera ku phiri ndi chinthu choyenera. Chifukwa choti pemphero mwina kumeneko likayankhidwa, chifukwa choti mwina akakwera pa phiri ndi akakhala ngati kuti ayandikana ndi Mulungu. Anthu amenepo kamba nkhani imeneyi amakambanso bwino kuti izi timaziona ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu nthawi yake ankapempheranso ku phiri. Nthawi ifenso timanenso tizikapempheranso kuti tizikapemphera ku phiri. Kodi izi nzoona? Tate ndibwere pang'ono ndikuona kuti kodi Yesu Khristu anali munthu otani. Yesu Khristu atabwera pa dziko lapansi atayamba kuphunzitsa, anali munthu wabize kwambiri. Padalinso mkulu wina amene adapita kwa Yesu usiku. Potengera kuti Yesu Khristu anali munthu wabize, adaona kuti mwina masana onsewo ali bize, ndi adapita nthawi imene adaona kuti usiku mwina akakhala kuti akupumula, ndiye ndipite ndikakumane naye. Yesu Khristu chifukwa chimene ankapempherera ku phiri chidali chifukwa chonena zoti Yesu Khristu anali munthu wabize kwambiri. Anali otanganidwa pamati pabwera uyu mwina adwala zakuti kapena uyu adalumala, Yesu Khristu pemphereni. Ndipo Yesu Khristu adakhala amapemphera pamene anthu adakhala kuti mzokhuya kuti amupeze. Kodi Yesu Khristu bweze pemphero lake amapemphera bwinobwino? Nchifukwa chake kuti Yesu Khristu ankapita ku phiri kuti akapita kumene kuja pasapezekenso munthu wina aliyense kuti amusokoneze mpaka na pemphero lake lilani kuti mpaka na pemphero lake lithe apemphe zimene iyeyo amafuna kupempha kwa Mulungu. M'buku la Mateyu chapter 6 verse yake ndiyo la 6, Bible inafotokoza kuti koma iwe pemphera, lowa mchipinda chako, nutseke chitseko chako, nupemphere Atate wako ali mseri, ndipo Atate wako wakuona amseri adzakubwezera iwe. Akuti iwe uloyo nyimbo mako nutseke chitseko chako, kodi kunkuphiri? Sikuphirayi. Zomwe atanthauza zonena kuti ngati munthu ufuna pemphera kuti munthu wina asakusokoneze, ukhoza kupita malo ena aliwonse amene waona kuti malo awawa munthu sangalisokoneze, ndipo ndipemphera mpaka nakumaliza. Nthawi zina umatha kuti wayamba pemphero lako kungonena kuti Atate athu amene muli kumwamba, munthu kumagogoda kuti amwene kwabweratu anthu angongole aja akufunani. Ndiye kuti pemphero lako lasokonezedwa. Koma wakhala wapita malo ena ake amene ali abwino oti palibe amene angakusokoneze, ukhoza kupemphera bwinobwino kenako kunyamuka kumapita ku nyumba kumakapanga zinthu zina zimene iweyo ukufuna. Koma tikakhala kuti ndipo ni malo amene paliponse anthu akhoza kutisokoneza. Ichi mchifukwa chake Yesu Khristu sankafuna kusokonezedwa pamene ankapemphera. Kodi inu mumawumitsa anthu anu kuti asapemphera ku phiri kukha? Dziwani kuti munthu akhoza kupemphera pena paliponse.
kuli kuose kumene akhoza kupemphera munthu zikutengera kuti pemphero lake liyankhidwa kapena siliyankhidwa. Ilo ndio funso. Ukhoza kupemphera oyenda munsewu, ukhoza kupemphera mwina utagona, kodi pemphero lako likhoza kuyankhidwa. Chinthu choyenera kwambiri chimene chidziwe chonezana kuti kodi pemphero likhoza kuyankhidwa, malo alibe ntchito, kodi pemphero likhoza kuyankhidwa. Tikamawerenga m'buku la Miyambo chapter 15 verse yake ndiyo ya chapter 15 verse yake ndiyo ya 29. Verse 29 akamba morero, Yehova atalikira oyipa koma pemphero lawo olungama alimvera. Sizilengera kuti muli kuphiri, sizilengera kuti mwazitsekera nyumba, sizilengera kuti muli pakhomo. Koma ngati pemphero lili la munthu olungama, akuti Mulungu amayankha. Ichi ndicho choyenera kwenikweni kuti ife ngati Khristu tiyenera kuti tidziwe. Tizipemphera molungama, tizipemphera tili olungama. Chifukwa tikapemphera choncho, akuti pemphero lathu limamveka kwa Mulungu. Komanso Yakobo adakamba kususa nkhani yomweyi yokhudza pemphero mu Yakobo chapter 5 verse yake ndilo la 16. Akuti chifukwa chake muvomerezane wina ndi mnzake machimo anu, ndipo mupempherere wina kwa mnzake kuti muchiritsidwe. Pemphero la munthu olungama likoza kwakukulu m'machitidwe ake. Akuti pemphero la olungama likoza kwakukulu m'machitidwe ake. Kusonyeza kuti pemphero la munthu olungama Mulungu amalilandira. Choncho pankhani imene yopemphera ya malo tikhoza kupemphera kwina kulikonse, koma ngati ifeyo tili olungama. Kodi inu mumapemphera kuti? Ili ndi funso limene mukhoza madzifunsa. Mukhoza kupemphera kwina kulikonse, koma dziwani kuti pemphero la munthu olungama ndi limene Mulungu amalimvera. Kaya ali kuphiri, kaya ali munsewu, kaya ali mgalimoto, kaya akuyenda, pemphero la munthu olungama ndi limene Mulungu amalimvera. Komanso chinthu china chimene tikhoza kugawana pa gawo limeneli, makamaka la gawo la kupemphera. Inu mwina nthawi yake munadutsako pa nsewu, monga ndinapereka chitsanzo choyambira chicha kuti mudutsa mwina kuchali chikwina. Ndipo mudutsa munaona anthu akupemphera amenewo. Ndipo anthu akupemphera choncho munamva kuti amene apanga malilime kumeneko ndi kupemphera kwenikweni. Kodi kupanga malilime kupemphera? Komanso tatiyeni tioneni mawu a Mulungu kuti mawu a Mulungu amati chani pa nkhani imeneyo. Mawu a Mulungu amatiwuza kuti malilime ndi chiyankhulo. Malilime ndi chiyankhulo. Tikanena kuti ichi ndi chiyankhulo, ndiye kuti munthu wina aliyense chimene akuyankhulacho amakhala kuti akumva. Ndiye chiyankhulo chimenecho. Kodi malilime ndi chiyankhulo. Kodi zimene tazitenga kuti machitidwe. Tikamananso buku la machitidwe chapter chake cha 2. Machitidwe chapter 2 verse ya 3 6 komanso 7 anafotokoza bwino. Verse 6 akuyamba motere, koma pokuchitika mawu awa unyinji wa anthu unasonkhana nusokonezedwa popeza Yese anawamva ali kulankhula m'chiyankhulo chake cha iye yekha. Tikamaona nkhani imeneyi linali tsiku la Pentekosti. Ndipo tsiku limene la Pentekosti kudali anthu amayiko osiyanasiyana. Kumbukirani kuti linali tsiku limene anthu ana Israeli kukapembedza. Ndi akuti atabwera pamodzi, ena amachokera madera osiyanasiyana, mayiko osiyanasiyana. Ndi atabwera pamodzi, akuti anthu aja atayamba malilime atumwi aja 12 aja. Atatayamba malilime, chimene chinachitika nchani? Akuti wina aliyense amamva zimene akamba potengera kumene ochokera. Mwachitsanzo lekeza kuti mwina kudali munthu wa ku Malawi. Akuti mwina panali mtumwi wina amene amayankhula chichewa. Sikunandiwuza kuti kunali mtumwi amene amayankhula chichewa kumeneko. Koma ndikupekeza chitsanzo chakuti munthu wina aliyense amamva mchiyankhulo chake. Amene ndi malilime. Tikanena kuti malilime mchiyankhulo chimene munthu wina aliyense ayenera kuti amve. Kodi inu zichamayankhula kumene kuja? Kodi mumamva? Ine ndafirako anthu amene zoti fe timapanga malilime ambiri zedi. Koma mawu oti likashaba salephera mawu amenewa. Kodi likashaba ndi chani? Kodi inu mudamva kuti amatapitozo chakuti? Dziwani kuti malilime ndi chiyankhulo. Choncho ifeyo ngati tipemphera kuti malilime ngati ali malilime sakakhale mu pemphero. Chifukwa ngati akhale mu pemphero ndiye kuti sizimveka zimene mupempherazo ayi. Komanso tikamawerenga
machitidwe 2 yemweyi verse yake ya 7 tatentikizani verse 7 pa verse 7 akuti ndipo anadabwa onse nazizwa nanena taonani awa onse alankhulawa sala Galileya kodi akuti amene amayankhula kodi sala Galileya kodi anthu adali ochokera ku Galileya koma bwanji amadziwanso ziyankhulo za mayiko ena kusenza kuti malilime ndi chiyankhulo chimene munthu wina aliyense akhoza kuva. Koma singamalenga buku la wana Korinto limatifotokozeranso bwino kuti akuti malilimewa chinali chizindikiro kwa anthu osakhulupirira. Tateni tioneni m'buku la 1 Korinto chapter 14 verse yake ndiyo ya 22. 1 Korinto chapter 14 verse 22 akamba motero chotere malilime akhala ngati chizindikiro si cha kwa iwo akukhulupirira koma kwa iwo osakhulupirira koma kunena sikuli kwa iwo osakhulupirira. Akuti malilime chinali chizindikiro kwa anthu amene sakhulupirira. Pemphero linali lichitike pamene lonse labwera tikupembedza. Nda mukati malilime chinali chizindikiro kwa anthu osakhulupirira. Kodi ndo ife linali tichite malilimenso? Chifukwa zimene zinali zichitike kwa anthu amene osakhulupirira. Choncho malilime chinali chizindikiro cha anthu amene ali osakhulupirira. Ukamachita malilime kwa anthu osakhulupirira anthu amadziwa kuti munthu uyu wachokera kwa Mulungu. Koma pamene munthu abatizidwa kulowa mu mpingo umakhala wadziwika kale kuti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu, ndiwe Mkhristu. Ndiwe nani kupanganso malilime? Uzipangira ndani? Choncho malilime ndi chinthu china chimene anthu ena amachigwiritsa ntchito ponenso nena kuti ali limene lero ndi pemphero. Koma si pemphero ayi. Tikamawerenga buku la 1 Korinto yemweyi chapter cha 13 verse yake ya 13 nakamba zakuti ndipo tsopano zitsala chikhulupiriro, chiyembekezo, chikondi, zilakwitsi koma chachikulu cha izi ndicho chikondi. Mulali mwawerenga kuyambira verse 1 la chapter 13 cha 1 Korinto mukuona kuti munali zinthu za malilime, munali zonenera, munali zinthu zambiri koma akuti zonse zija zidzatha. Koma zimene zidzakhala ndi zingati kodi? Zidzakhala ndi zinthu zitatu zokha basi. Kusonyeza kuti malilime adzatha. Ali changwiro chikadzakhala kuti chabwera. Ali zonenera choti zonse zidzatha zidzangokhala zinthu zingati kodi? Zitatu. Kusonyeza kuti changwiro chimene amanenacho ndicho Bible. Ndipo Bible sipano lili nalo. Kodi sopa chifukwa chonena zoti zinena malilime, chifukwa choti malilimeyo pano panatha. Kodi inu mukamapanga malilime mumaona kuti mupemphera kwa Mulungu? Bible alondolera bwino zedi kuti malilime anatha kalekale. Ndiponso malilime nthawi imene analipo chinali chizindikiro kwa anthu amene anali osapembedza. Komanso taonanso kuti malilimeyo akuti chinali chiyankhulo chimene anthu amavana. Kodi inu ngati mupakabe malilime tsiku lero kodi mavana munthu amapaka malilime? Choncho izi ndi zinthu zina zimene mafuna tigawaneko makamaka pa gawo limeneli la pemphero. Inu dzakhale pomwepo nthawi inanso imene dzakhale kupitiriza amagawo amenewa kuti makamaka tidzaone kuti Mulungu anayika zinthu zotani mu mpingo kuti tizimpembedza. Nthawi imene tibwerayi tikadza kuphunzira za nkhani ya kuyimba. Kodi timayimba morani? Kodi timagwiritsa ntchito zida? Kodi timapanga makwaya? Kodi kuyimba koyenera Korani? Kwagwiritsa ntchito zida kapena kwa makwaya kapena kwa ngoyimba? Dzakhale pomwepo pamene dzakhale tupitizanso phunziro limene la magawo 5 a mu mpingo. Mulungu akudetseni chifukwa cha kumvetsera kwanu. Amen.